sigurno znate šta je ovo. Sve nešto 64, 64, 64. I konačno, evo i moj Nintendo 64. Pored PlayStationa i slično tada, kada su se trkali koji će bolje biti, i nije nešto, i nije se pokazala i dokazala. Međutim, kada je normalno bilo reklame o Mario 64, svi su ludili bili, svi su volili igrati tu igru i najverovatnije su kupili Nintendo 64 samo zbog toga što je u pitanju Mario 64 kojeg su svi, znači tada kada su vidjeli, poludili i htjeli igrati što pre, ali naravno tada nije bilo mogućnosti za emulatore kao danas. Se svaka video igra zove Pokemon Stadium 64, Rush Car 64, Super Mario 64, Zelda 64 i sve nešto sa 64 i to je nešto baš odvratno. Zamislite, Super Mario 64. Ali želim vam prosto reći o ovoj konzoli dosta toga, to je da je ova konzola kao svaka Nintendo konzola jako izdrživa i zato sam prihvatio da je uzmem u svoju kolekciju i zato sam sretan vlasnik ove stvarno sjajne video konzole. Mogao sam je naći i našao sam je bio za 3 maraka, ali naravno nije bilo adaptera. Znači, to nije prosto adapter, to je ovo sve ovdje, znači povučete ovo i znači ovako. Vidite, to je adapter i njega ne znam da li se može naći, onaj ovako je on bio, taj kojeg sam ja video, 3 maraka je koštao, baš ovako sam ležao. Ali bez adaptera i onda bez joysticka i to mi je bilo malo nekako glupo da uzmem jer sam mislio ako uzmem njega za 3, pitanje je da li radi. S druge strane ako budem kupio adapter trebam platiti najvjerovatnije isto 3 maraka i onda joystick ću isto sigurno negdje naći za 5 ili za 3 ili kako već. I to je ono što je meni bilo muka da uopšte gledam to, da tražim, da se cenkam, da ovo, da ono isto. To će svaki put biti, pa da je ovako, da li ga ima, da li ga nema, ali sad sam u jednom danu dobio njega. Super Nintendo Entertainment System sa joystickom, sa disketama, sa original adapterom, sa original TV kablom. U zamjenu za Xbox 360 moj koji ima RRD grešku, onaj crni koji sam vam bio prikazivao. I ovo je jedna fantastična također konzola. Zašto fantastična? Zašto sam malo pre grdio, sada kažem fantastična? Zato što ima onaj ulaz za diskete i to mi se jako sviđa kod Nintenda, što je Nintendo dokazao da konzole Nintendo poput Super Nintendo, znači Nintendo Entertainment System i ostale konzole Nintendo dan danas meni rade, u ekstra stanju su, učitavaju igre iz prve i to nije CD player unutra, već prosto, jel tako, konektor. S druge strane mi se sviđa što ima 4 porta i to je jako dobro, s obzirom da su svi ostali, čini mi se, znači ostali ovi stari modeli Nintendo su bili sa samo 2 konektora, mislim ova porta za kontrolere, za joysticke, a ova ovdje se verzija pojavila sa 4, s druge strane imamo ovdje i, doduše ja mislim da ima i kod starih modela, ali ovdje je memory kartica, što mi se također jako sviđalo, znači ovdje unutra, i kada otvorite ovo ja mislim da ima nešto što piše da se ne smije valjda skinuti, odlepiti i zato ne želim, volim da bude u originalu. Memory kartica, ne znam koliko tačno ima u njoj mesta, ali koliko god da ima, neka je. Sa strane imamo ovdje, znači on i off switch, znači ovo malo dugme ovdje, ovdje imamo reset dugme, znači prosto i karakteristično za Nintendo konzolu. Gore imamo, kao i uvijek, zaštitnik, znači da ne bi ušla prašina, a unutra je 70, nije 70, ne znam koliko ima ovaj pina. Znači ovdje je konektor za diskete i ovo je također jako dobro očuvan Nintendo 64. Ovdje imamo dole crveni indikator za struju, ima samo iza za adapter mjesto i za audio i video kabel koji je također sličan i odnosno isti kao kod Super Nintendo Entertainment System. I što me jako iznenadilo, iako sam
dugo čekao nešto ovako da mi naiđe i evo moj drug mi se našao u susreti i eto, pomogao mi je da ja to ovakvu konzolu nađem. Imao sam 2 Game Boy Advance-a, nije mi trebalo 2, tako da i on je imao 2 Nintendo 64 i eto, našli smo se na putu. Nintendo 64 je tada u 90. godinama bila konzola koja se borila protiv PlayStationa, znači Sony PlayStationa. Tada su se trebali valjda dogovoriti da, mislim, Nintendo, da se dogovori sa Sony da naprave valjda neku konzolu zajedno i onda je Nintendo odustao i napravio je svoju konzolu imenom Nintendo 64, onda je tada Sony proizveo svoju Sony PlayStation konzolu. Nažalost je Sony PlayStation Nintendo 64 razbio u to vrijeme, za to vrijeme govorim, a za ovo danas vrijeme je druga priča. Moji PlayStationi rade, učitave igrice, ali sa poteškoćom. To je zbog samog čipa koji se nalazi u njima i nažalost dan danas imamo konzole koje imaju čipove u sebi i koje će sigurno tako raditi za 3, 4 do 10 godina kasnije, kao moji PlayStationi i ostali PlayStationi svijeta koji vlasnici imaju njih. I sigurno znam da i vi imate problema sa CD-ima, dok ovi ovdje nikada neće umreti. Ja znam, po prošloj epizodi, ako ste vidjeli bili, Super Nintendo Entertainment System, kojeg sam također, kao što sam rekao, dobio u kompenzaciji za moj Xbox 360, nije učitavao odmah i pojavilo se Black Screen of Death, znači crni ekran smrti, znači ljudi misle da je to gotovo, da je to više crklo i bla bla bla, koju god disketu da ubacite gotovo je, ali nije tačno, prosto trebate diskete čuvati u jednim malim kuticama, tako da ne bi ušla prašina u tim disketama, jer 99% je disketa u pitanju kada konzole, odnosno Nintendo, ne može učitati disketu. Vidite, ovo je jedan joystick od Super Nintenda, meni malo nakaradno izgleda zato što ovdje imamo samo žute, ovdje imamo zeleno, plave, crvene, kao na buvljaku, ali dobro, nešto mi se baš ekstra ne sviđa, ali stvarno je udoban, znači vidite kako je to tačno za ruku, ovdje je start, nema selekta kako ja vidim, nema, ovdje imamo R, jel tako, i L sa strane. Ja mislim da je ovdje, ako se ne varam, memory kartica, samo da pogledam. Nintendo controller, sigurno je to isto tu memory kartica, ali evo, dobar je, stvarno je dobar pri ruci i za mlade i za odrasle. Možete i ovako igrati i sa strane mislim da ima nešto kao da je pištolj, vidite, okidač. Ali, dobro je, joystick je lijep, dok god ima ovaj naziv gore imenom Nintendo i to mi se jako sviđa. Hvala na pažnji i doviđenja.